Dai ni tinang Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 13 kaw na 16. Nanhte gaw dinghta ga a jum rai myit dai. Jum gaw shi a namchyim hkoi mat ai rai yang, dai hpe hpa hte jashum ya lu na rai ta? Dai hpe shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau ai hta jan nna, hpa akyu mung n rawng sai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai myit dai. Bum ntsa e de da ai mare hpe shinggang lu na n rai. Pyengdin hpe shachyi nna, mung kata e kadai n tawn ai. Nta nhku na masha ni hpe nhtoi jaw ya lu hkra, pyengdin dai hpe pyengdin shadun hta mara da ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, dinghta ga a jum hte nhtoi a lam hpe na chye lu ga ai. Dai ni na chyeju mungga hta e Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi hte jum rai nga myit dai, nga nna tsun da sai. Shing rai, Madu Yesu hpe hkap la kamsham nna, kashin kamun sakramentu chyeju kumla hpe hkam la sai ni yawng hte gaw, tinang ang wa ai shara, shaga la ai lam, Madu a sasana ginlam shagu hta shinggyim masha ni hpe nhtoi jaw ya lu ai shata jan byin tai ra nga ga ai zawn, nsin chyip rai sin htat la ai shara ni hta e mung nhtoi jaw ya lu ai. Akyu rawng ai wan shadaw kaji zawn byin tai na matu, Madu Garai anhte hpe saw shaga nga ai. Dai hte maren, mungkan masha ni a matu akyu rawng ai jum byin na matu, kaga mi hku nna shinggyim masha ni a matu kamsham kamhpa gring ai ni byin wa hkra, sak hkrung hkawm sa nga let, mai kaja ai lam ni hpe madun ya na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe n-gun jaw shadum ya nga ai re. Dai re majaw, dai ni na Madu a kabu gara ai shiga hta, Madu Yesu a tsun sharin shaga ai lam matsun ni hpe hkap la, hkan sa madat mara ai hte, tinang a garai shaga la ai lam mahkrun hku nna, ndai mungkan hpe shatsawm shahtap chye ai ni, masha ni a matu manu dan akyu jaw ya lu ai ni, byin tai wa hkra shakut sa nga ga law.